Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihua mo Fale Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki setuata, kae ʻumaʻā e ongo setuata mālōlō. Tapu ki he faʻahi fale ʻa tangata, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē. Talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻetau fānau. Pea ngata ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo pea pehē ʻa e fakatapua kinautolu kotoa pē kuo nau afea mai ʻa e houa lotu efiafi Falaite ʻa e kāingalotu ʻo Norwood United Methodist Church. Pea mo e loto fakafetaʻi moʻoni ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo tau aʻusia ʻa e efiafi Falaite ʻaho 24 ʻo ʻEpeleli ʻo e 2020, ke fai ai ʻa ʻetau lotu ʻi he efiafi ni. Pea ko kimoutolu ko ia ʻa e kāingalotu ʻo Norwood ʻoku mou fanongo mai ki he fai atu ʻo ʻetau lotu he efiafi Falaite ni, ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu, ko e fika pē ena ke mou tā mai ai he Zoom, ke tau kau fakataha he maʻunga kelesi ʻo e efiafi. Pea ka ʻikai, pea mou fanongo mai pē, ke tau maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko eni, pea mo e fakafetaʻi ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, fai maʻa kitautolu. Ko e talitali lelei heni ʻa e fāmili ʻo Lavaka pea mo Meleane Malakai, pea pehē ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo kinautolu ʻoku nau fanongo mai mei he kiʻi potungāue ʻo Norwood ʻi Granada Hills, California. Kae tuku pē ke fai haʻatau lotu, kamata ʻaki ʻa ʻetau kalasi ʻaho pea mo e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻAfiona, Tuʻi koe ʻo e taimi, pea ko e Tuʻi koe ʻo ʻitāniti. Tāpafua ho huafa ʻEiki Sātai Sihova ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Pea mo e ʻOmeka. ʻA e ʻAfiona ko homau kamataʻanga, pea ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Neongo e ʻosi pea ʻauha e māmani ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĀmeni. ʻEiki ko koe homau nofoʻanga, mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ko e ʻOtua ia ʻoku mau lotu ki ai. Pea ʻoku ʻi ai tuʻu ai ʻemau falala mo ʻemau fakatuʻamelie ʻi heʻemau fononga pilikimi ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻI he efiafi ko eni, pea mo e loto fakafetaʻi ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui, ʻinasi ai ʻa e ngaahi fāmili ʻo Norwood. Moʻoni ʻOtua, naʻe ʻikai haʻamau fakafeangai e hoa mo taau mo finangalo, ka ʻoku mau hūfanga pē ʻi he pekia pea mo e toetuʻu ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku kei talanoa ʻa ʻene hāhā holo ki he kau ako ke fakamoʻoni kuo toe tuʻu ʻa e ʻEiki, kuo toe. Pea ko ia mau kole fakamolemole ʻo vete atu ʻemau ngaahi angahala he efiafi ko eni, ʻAlā fakamolemoleʻi ange kimautolu. Kae toe fakafoʻou ʻemau moʻui, pea kovinānite ke mau tauhi ki he ʻAfiona, pea mau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ʻemau moʻui, pea ʻofa ki homau kaungā fononga. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hanga atu pea mo e kaveinga ʻo e efiafi ko eni, Maʻunga Kelesi ʻAhongofua ʻa e kāingalotu mei Nouti. Pea mau ʻilo fakapapau ʻe ʻOtua, ʻoku mau kei ʻinasi he tāpuaki ʻo e moʻui, ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau fakatahataha mai he ngaluope, ke toe talaki ai ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. Ke toe tanumaki ʻemau moʻui fakalaumālie, ke mau toe fanongoa ki he akonaki mei hoʻo folofola, ke hoko ia ko e fakalotolahi ki heʻemau moʻui. Ka ʻoku mau hanga atu ʻe ʻOtua pea mo e kole fakamolemole, ke hifo ho Laumālie ʻo tataki ʻa ʻemau kalasi ʻaho, pea mo e polokalama lotu ʻo e efiafi ko eni. Fai tāpuekina siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻA e tangataʻeiki setuata kae ʻumaʻā hono fale, fai pē mei langi na honau fakaivia, ʻomi ha kelesi, ʻomi ha mālohi, tuʻu e falala ʻiate koe ʻAtonai Sihova, neongo ʻa e fele mo fafo ʻa e ngaahi fatongia ʻi he tauhi ʻo e fāmili, pea mo e fatongia ʻi he siasi, ka ʻoku mau tuku pē ki he ʻAfiona ke fakakakato mei langi na, fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau fakakau atu ʻe ʻOtua ʻi he lotu ʻo e efiafi ko eni, ʻa e fāmili ʻo e tokoni setuata, Lava Malakai kae ʻumaʻā Meleane, foaki ha ivi pea mo ha kelesi, koeʻuhi ko e taliui ki he ngāue ʻa e ʻAfiona, fakaai pea faingofua ʻa e fakaʻamu hona loto mo ʻena fakakaukau ʻo fakatatau ki ho finangalo. Fai tāpuekina hona fale pea fakamonūʻia. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko e ongo setuata mālōlō pea mo hona fāmili, fakatoka e melino pea mo e kelesi ʻo e ʻAfiona, ʻomi ha moʻui lelei, ivi pea mo e tāpuaki mei langi na, fai tāpuekina hona fale. Toenga e ngaahi fāmili ʻo e siasi, mau nofo pē ʻi homau ngaahi feituʻu kehekehe, mau feongoʻaki pē he ngaluope ʻa e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻa kimautolu. Pea ko ia ʻemau lotu pea mo e kole ʻe ʻOtua, ke kei feʻao pē ʻa e ʻAfiona, ke nofoʻia hoʻo kelesi pea mo ho nonga ʻi honau ngaahi loto fale ʻo fai honau tauhi. Pea neongo e nonga faingataʻa, pea mau taupuipui, tātāpuni matapā, ka ʻoku fai ʻa e tala fakatuʻamelie ʻa e hā ʻa Sīsū ki he kau ako, neongo ʻoku loka ʻa e matapā, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻAfiona. Pea ko ʻemau kole ia ʻe ʻOtua, ke hoko mai ʻa e ivi ʻo e toetuʻu, ʻo fai tāpuekina siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi, siʻemau fānau ʻe ʻOtua, pea mo e kahaʻu ʻo ʻenau moʻui, mau hapai fai mei langi na, ʻo nau fai tāpuekina. Pea ʻoua naʻa siva ʻemau ʻamanaki ʻe ʻOtua, ʻi he hoko mai ʻa e mahaki faingataʻa ko eni. Ka mau kei tauhi pē ʻa e tui totonu, mau kei falala pē kiate koe ʻe ʻOtua homau tauhi, heʻikai te mau. Pea ʻoua naʻa faifai ange ʻoku hoko mai ʻa e ʻahiʻahi ʻo e faingataʻa ʻo e hala fononga, ke mau manavahē ai ki ha kovi, he ʻoku kei sātai pē ʻa e ʻAfiona ʻo teʻeki liu ai ia. Hanga hifo mai ʻe ʻOtua, ko e hā kiʻi polokalama mo ha feʻinasiʻaki he efiafi ko eni. Pea mo e folofola te mau fanongoa, fakahoko mai ai ho fekau, pea mo ho finangalo, fakafaingamālie ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa. Pea mau tali ia ʻe ʻOtua, fakalotolahi ki heʻemau fononga pilikimi ʻoku fai. Mau hanga atu ʻOtua koeʻuhi ko kinautolu ʻoku nau ʻafea mai ʻa e ope ke mau kau fakataha he maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko eni. Heʻikai pē ha taimi ʻe ʻOtua te mau pahi ai ʻi he lotu pea mo e hū ki he ʻAfiona. He ko koe homau moʻuiʻanga, ko koe ʻOtua ʻoku ke kau heʻemau meʻa kotoa. Pea ko e tali ʻemau lotu, pea fakaai ʻa hono fakafaingofua. Hanga hifo mai ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku toe, ʻa e hiva pea mo e lotu, ʻa e folofola pea mo hono malangaʻi, ʻa e feʻinasiʻaki ʻa ʻemau kaungā fononga pilikimi ʻOtua, tuku pē ke taki ho Laumālie, fakatoka e ʻino pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ke fakakakato ʻaki ʻa e maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko eni. Pea ke mau kole taki ʻemau moʻui, ke mau kei tali ʻa Sīsū toetuʻu heʻemau moʻui, ke pule fai tuʻutuʻuni ka mau fakaongoongo atu. Foaki atu ʻemau moʻui ke kei meʻangāueʻaki ʻe he ʻAfiona, neongo ʻemau taʻetaau. Kole ngaahi tau ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui, Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ho huafa, ke hā mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi pea ʻi māmani. Foaki mai homau meʻakai ki ʻanai, homau angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole mautolu pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa fakahū mautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi mautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau atu ʻa e Saame ʻo e efiafi ni, 116 ʻo e ngaahi Saame, pea ko ia ʻe fai mei ai ʻa ʻetau vahevahe pea mo e poupou ʻi he efiafi ko eni. 116. ʻOku ou ʻofa kia Sihova, koeʻuhi kuo ne ongona hoku leʻo mo ʻeku hūfia. Ko e meʻa heʻene ofeʻi hono fofonga kia kita, ko ia te u tautapa kiate ia ʻi hoto ngaahi ʻaho kotoa. Naʻe haʻo au ʻe he ngaahi tafa ʻa mate, naʻe moʻutāmakia au ʻe he ngaahi kupenga ʻa Hētesi. Ne u ʻilo ʻa e faingataʻaʻia mo e mamahi pē, ka ko e huafa ʻo Sihova ne u tautapa ki ai. Sihova ē, fakahaofi muʻa ʻeku moʻui, ko e ʻofa ʻa Sihova mo e faitotonu foki. ʻIo, ko hotau ʻOtua kuo ne fakaʻatuʻi, ʻoku tauhi ʻe Sihova ʻa siʻi foʻou. Naʻa ku tuʻutāmaki, pea ne fakamoʻui au, foki ki ho nongaʻanga ʻe hoku laumālie. He kuo hulu ʻa e ʻofa ʻa Sihova kiate koe, he kuo ne hamusi hoku laumālie mei he mate. ʻO ʻoua ʻe tē he loʻimata hoku mata, pe humu hoku vaʻe. Te u taka ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻi he ngaahi fonua ʻo haʻa moʻui. Kuo u tui eni he naʻe pau ke u ʻaʻau, ko e taha au naʻe ngaohi kovia fau. Ko e taha au naʻa ku pehē ʻi heʻeku hohaʻa, ko e koto loi ʻa e kakai kotoa. Te u totongi fēfē kia Sihova ʻa e fuʻu hulu ʻene ʻofa kia kita? Te u hiki ʻa e ipu fakamoʻui ʻo huʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Te u fakaai ʻeku ngaahi tuku moʻui kia Sihova. ʻIo, kau fai muʻa ʻi he ʻao ʻo hono kakai kotoa, ʻoku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻa hono ʻofaʻanga. Tauange mo Sihova, he ko hoʻo tamaioʻeiki kita. Ko hoʻo tamaioʻeiki mo e tama ʻa hoʻo kaunanga, kuo ke vete hoku ngaahi kafa. Te u feia ki he ʻAfiona ʻa e feilaulau fakafetaʻi, ʻo huʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Te u fakaai ʻeku ngaahi tuku moʻui kia Sihova, ʻio, kau fai muʻa ʻi he ʻao hono kakai kotoa. ʻI he ngaahi kotoa ʻo e fale ʻo Sihova, ʻi he lolotonga ʻoʻou siʻi Selusalema. Haleluia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e Saame ia ʻo e efiafi ko eni, pea ʻoku tau kau fakataha pē pea mo e talanoa ʻo e Saame ʻo e ʻaho ni, ko e Saame ʻa Tēvita. Ko ʻene talaloto ʻi he houngaʻia pea mo e fakamālōʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻana. Kamata pē ʻa e Saame, ʻoku ou ʻofa au kia Sihova, koeʻuhi kuo ne ongona hoku leʻo pea mo ʻeku hūfia. Māhina eni ʻe taha siasi, ʻetau fononga mai pea mo e mahaki fakaʻauha, pea mo ʻetau takitaha nofo ʻi hono ʻapi. Pea ʻoku ou tui, ko e meʻa pē ʻoku tau fai, ko ʻetau lotu pea mo e lau folofola, ʻikai ha toe taha ia te tau ui ki ai, ka ʻoku tau ui pē ki he huafa ko ia ʻo Sihova. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau talaloto pē ia ʻi he efiafi ko eni, ʻoku tau ui kia Sihova, he kuo ne fanongoa hotau leʻo ʻi he ngaahi hūfia pea mo e lotu. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ko e ngaahi lotu kuo mou fai, he kuo aʻu mai hoʻomou lotu kiate au pea mo e fānau, ʻoku mau ʻinasi ʻi he tāpuaki ʻa e moʻui ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa e ngaahi fāmili ʻo Nouti. Fai pē ʻa e fetalanoaʻaki ʻi he ngaluope pea mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi ʻo vakai kinautolu, kimoutolu. Pea ʻoku māfana hoku loto, ko e tali ʻoku fai, ʻoku mau sai pē faifekau. ʻOku lelei pē ʻa e meʻa hono kotoa, ʻoku mau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi heʻene ʻofa. Pea ʻoku ou tui ko e Saame ko eni, ʻoku ne hanga ʻo fakahoko mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke ne fanongoa pē hotau leʻo ʻi he taimi ʻoku tau lotu, pea tau kole kiate ia, ka ʻoku ne toe ofeʻi ʻa hono fofonga kiate koe pea mo au. Pea ko e taimi ʻoku fai ai ʻetau lotu, tau ongoʻi pē ʻa e māfana, pea mo e fiefia, pea mo e falala ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki he faingataʻa, pea mo e mahaki fakaʻauha ko eni, ʻi heʻetau ʻilo, ʻoku ʻikai ke fanongoa pē ʻe Sihova ʻa e leʻo ʻo e kau angahala, ka ʻoku ne toe ofeʻi hono fofonga ke ne tali kitautolu. Pea ko e hā ai haʻatau toe fakatōtōmui ʻi heʻetau tauhi kia Sihova, ʻapasia kiate ia, lotu pea tau hūfia, pea fai ki ai ʻetau fakaʻapaʻapa, pea tuʻu ai ʻetau tui pea mo ʻetau falala, pea ʻoku tau ʻilo fakapapau, neongo ʻetau fetaulaki pea mo e ngaahi faingataʻa, pea mo e mate he momeniti kotoa pē, ko e ʻofa ia ʻa Sihova, lau ki ai ʻa e veesi hono 5, ko e ʻofa ʻoku faitotonu, pea ʻoku fakaʻatuʻi. Moʻoni e moʻoni, kau kei talanoaʻi ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Ko e fakaʻatuʻi ia, he naʻe tuku ʻa langi kae hifo ki māmani, pea ne pekia ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi hia, pea hili ʻa ʻene toetuʻu, naʻe ʻikai te ne hāʻele hake leva, ka naʻa ne hāhā holo ke fakamoʻoni kia kitautolu kuo toetuʻu moʻoni ʻa Sīsū mei he pekia. Ke tau tui pea tau falala ki ai. Pea neongo ai pē ha faingataʻa ia ʻoku tau fetaulaki pea mo ia, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai meesi, ʻoku faitotonu, ʻoku fakaʻatuʻi. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku fai ki ai ʻetau lotu. Tau fakafetaʻi siʻi ngaahi fāmili ʻo Nouti, ko ʻetau aʻu mai ki he uike fakaʻosi, pea mo e Sāpate fakaʻosi ʻo e faaʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. ʻOku tau kei feongoʻaki ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau pea mo au. Pea ko ʻetau fehuʻi, naʻe tuʻunga nai ʻi he hā? Ko e lau ki ai ʻa e ʻaposetolo, ko e ʻOtua ko ʻofa ia. Ko e kānokato ia, pea mo e ʻīmisi, pea mo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, pea ʻoku ope, pea hulu atu ʻa ʻene ʻofa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau lotu, mo ʻetau fakafetaʻi, pea mo e fiefia ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke tau lāunga, pea ʻoku ʻikai ke tau hanu. He ko e ʻOtua naʻa ne fai mai hotau tauhi, pea ne tataki kitautolu. Tau fanongo pē mo ʻetau mamata ʻi he televīsone, ʻa e ngaahi moʻui kuo hiki atu koeʻuhi ko e coronavirus. Kau fakalotolahi kia kitautolu ʻe Tēvita pea mo e Saame ʻo e ʻaho ko eni. Kuo hamusi ʻe Sihova hotau laumālie mei he mate. ʻOiauē, tē he loʻimata hoku mata, pe humu hoku vaʻe. Te u taka ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Tau feʻao pē pea mo e ʻOtua, pea tuku ki ai hotau ngaahi mafasia, ui kiate ia, vivili kiate ia lolotonga ʻoku kei ala maʻu. He ko e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Pita he lēsoni ʻo e uike ko eni. ʻOtua ʻoku fai ki ai ʻetau lotu, ko e ʻOtua ʻo e tokaimaʻananga. Ko e ʻOtua ʻoku ofi mai, ko ʻImanuela, ʻoku tau takaua mo ia. Pea ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e lotolotoi ʻa e ʻOtua ʻi hotau haohaonga. Naʻa ku hoko ha ngaahi meʻa, pea ʻalu ai ʻetau fakakaukau, pea tau loto moʻua ai, kae ngalo ʻiate kitautolu ko e ʻOtua ʻoku ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ʻafio mo kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemafeia, pe taʻeʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Ko ia ʻa e fakalotolahi kia kimoutolu, pea mo e Saame ʻe 116 ʻo e efiafi ko eni. Pea ko e talaloto, pea mo e tukupā homau kiʻi fāmili he veesi 17. Te u fakaai ʻeku ngaahi tuku moʻui kia Sihova, ʻio, kau fai muʻa ʻi he ʻao hono kakai kotoa, ʻi he ngaahi lotoʻā ʻo e fale ʻo Sihova, ʻi he lotolotonga ʻoʻou, siʻi Selusalema. Haleluʻia. ʻIkai ha toe meʻa ia ʻE toe mahuʻinga ange kiate kimautolu homau kiʻi fāmili, ka ko e foaki ʻemau moʻui, he kuo ne fakaai ʻemau ngaahi fiemaʻu, pea kuo ne fai homau haofia, pea kuo ne fai homau tauhi, pea ko e fakafetaʻi ia, haleluia, ʻo e efiafi ko eni. Te u tuku atu ʻa e faingamālie ko eni ki he fāmili ʻo Vakalahi, kia Lavaka Malakai pea mo Meleane, ʻi he efiafi ko eni, ke fai pē ha talaloto ʻi he tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai ki homou kiʻi fāmili, pea ʻoku fēfē ʻa e anga homou laumālie, pea hili ko ia te tau hiva, pea fai ʻetau lotu kotoa pē, pea tuku kole atu kia Lavaka ke ne fai mai ʻa e lotu huufi ʻetau lotu tali lotu, pea ʻosi ko ia, pea tuku fakahoko atu e ngaahi fatongia ʻo e siasi, pea tau toki kelesi. Ko ia ʻe Lavaka Malakai, pea mo Meleane Malakai, pea mo homo fāmili, fēfē ʻa e anga homo tauhi ki he ʻOtua ʻi he fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni, pea fai mai haʻamo vahevahe pea tau feʻinasiʻaki he efiafi ko eni. Mālō. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo kamata ʻaki he faifekau ʻetau feohi fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakakakato ai ʻa e fatongia kuo tō moʻoku ʻi he efiafi ni mo hoku kiʻi fāmili. Te u fakakamata kamata atu pē, pea toki fakaʻosi atu pē ʻe Pāniti. Teʻeki ai ke hoko atu ʻa e talaloto, ka u tomuʻa tuku pē ha fakafetaʻi fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e tauhi ʻofa mo e tauhi haohaoa ki he moʻui ʻa e kaunanga ko eni, pea mo hoku kiʻi fāmili, ʻi he tauhi ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha laka ʻe tonu pe fakafeangai ke hoa mo totonu mo taau mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki homau kiʻi fāmili, kae fakafetaʻi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke filifilimānako, ʻoku ʻofa tatau pē ki he kau māʻoniʻoni, aʻusia e kau angahala ko kimautolu, ʻo mau kei maʻu ai e tāpuaki ʻa e moʻui. Ko e talaloto e kaunanga ko eni, ko e tokotaha fai angahala eni, tokotaha angahalaʻia e moʻui, pea ʻalu mo foki he taimi lahi, ka ʻoku fakafetaʻi kei hangē he ʻOtua tauhi mai e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Taimi lahi ʻalu pē mo foki, taimi lahi fai pē hoku loto he taimi ʻe taha, pea ʻalu pē mo humu, pea tōnounou he fai fatongia, ka ʻoku kei fakafetaʻi pē kei tuku mai ʻOtua e tāpuaki ʻa e moʻui. ʻOku ou lea fakataha pē pea mo e Saame 116, ʻa ʻene poupou ʻa e faifekau, veesi 12. Te u totongi fēfē kia Sihova ʻa e fuʻu hulu ʻene ʻofa kia kita? Te u totongi fēfē kia Sihova ʻa e fuʻu hulu ʻene ʻofa ki homau kiʻi fāmili pea mo e kaunanga ko eni? ʻIkai ke toe ha meʻa ia ke toe totongi ʻaki e ʻofa ʻa e ʻOtua he ʻoku hulu pea ope pea ʻānoa ʻene ʻofa ki he kaunanga ko eni mo e kiʻi fāmili. Ka ko e foaki pē ʻa e loto, sino, ʻatamai mo e laumālie, fānau, fale mo e koloa, ke fai ʻaki e finangalo ʻo e ʻOtua. Hangē pē ko ʻetau ʻinasi ʻi he māhina ʻe taha mālō mo e konga, ʻetau nofo fale pē mo ʻetau ngaahi fāmili. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ʻe fai, ko e lotu pē. Ko e lotu pē mo e fakafetaʻi kia Sihova ʻi he tāpuaki moʻui ʻoku tau kei ʻinasi ai. Neongo e lahi mai ʻa e kakai kuo mole ʻenau moʻui pea nau maʻu he mahaki e coronavirus, kae fakafetaʻi pē ʻoku tau kei hao pē, tau kei ʻi vaka pē, kei taki pē ʻa Sihova heʻetau fononga. Pea ko ia ai, ʻoku foaki kakato e moʻui, neongo e angahalaʻia e moʻui ʻa e kaunanga ko eni, pea mo e kiʻi fāmili, ka foaki kakato pē e moʻui ke fai ʻa e fatongia, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē siasi mo e fāmili, ke fakahoungaʻi ʻi he loto, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he kaunanga ko eni pea mo hoku kiʻi fāmili. ʻOfa lahi atu ki he faifekau, pea ko hono kiʻi fāmili Setoatā, pea pehē mo e ngaahi fāmili kotoa ʻo Nouti, ke tau kei maʻu pē ʻa e kelesi mo e melino mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hotau ngaahi fāmili. Pea tau lotu pē mo hūfia ki hotau ngaahi fāmili e siasi, ke tau kei maʻu ivi mei he pekia ʻa Sīsū toetuʻu, ke tau kei maʻu ivi mo e kelesi ke fai hono finangalo ʻi he lolotonga ʻetau fononga pilikimi mei taimi ki ʻitāniti, mo e ʻofa lahi atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tuku muʻa ke u fakatulou atu mo e tala fakatapu kakato kuo ke ʻAofaki Faifekau, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai pē ha talaloto moʻui ʻi he kalasi ʻaho ʻo e kuata hono ua ʻoku tau teu atu ki ai. Ka ko e koloa pea mo e tāpuaki ʻa hono ʻekeʻi ʻi he ngaahi kalasi ʻaho ʻoku fēfē ʻa e moʻui ʻa hoku laumālie pea mo e tauhi vahaʻa pea mo e ʻOtua. Pea ko hono ua, fēfē ʻeku tauhi ʻa hoku vahaʻa mo hoku kaungā moʻui. Pea fakaʻosi ʻaki ʻa e fehuʻi, ʻoku fēfē ʻa e moʻui ʻa hoku kiʻi fāmili. Faifekau, ʻoku moʻui lelei pē homau kiʻi fāmili. Pea ʻoku ʻikai ha taha ʻe fokoutua ʻi he kolona pea ko ha mahaki ʻi he ngaahi fokoutua kehe. Ka ʻikai ngata ai ʻoku kei fai pē ʻa e lotu fāmili ʻi he pongipongi pea mo e efiafi. Pea ʻoku kei hoko pē ʻa e kiʻi ʻofefine he loto fale ʻo e fāmili ko eni, ko ia ʻa e sētuata. Pea ko e talaloto pea mo e fai pē ʻa e talanoa mo ia, ko e hā ʻene vīsone pea mo e palani ki he kahaʻu. Pea ko ʻene tali ia ke hoko pē ko ha faifekau. Neongo ʻene kei siʻi, kae fai pē hono tuki mo nonofo ʻa e fakakaukau ko ia, he koeʻuhi ʻoku taha pē ʻa e tofiʻa homa loto fale. Pea ʻoku pau pē ke fakakakato ʻa e vīsone ko ia mo talanoa pē heʻene kei siʻi. Pea ʻoku fai pē ʻa e fakalotolahi. ʻIkai ngata ai ʻoku hoko ʻa e faingataʻa fakaesino ʻi māmani ʻi he ʻaho ni. Pea hangē ʻoku ne hanga ʻo toe ofongi ai kitautolu mo ʻetau moʻui fakalaumālie, pe ʻoku tauhi hotau vahaʻa pea mo e ʻOtua. Talu e foki mai pea mei Hauaiʻi ʻosi e uike ʻe taha. Pea hangē ʻoku aʻu mai ʻa e kelesi pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻo ne ʻomai ʻa e fekau ko eni kiate au, ke u tokanga ʻo lau e folofola. Pea ʻoku hangē pē ko e hiva ʻa e fānau, lau e Tohi Tapu pea ke lotu maʻu pē, pea ke tupu pea mei he kelesi, pea mei he kelesi, ke aʻu ki ʻitāniti. Pea talu pea mei he ʻosi e uike ʻe taha ʻeku folau mai, pea u fakakaukau ke u lau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea kuo ʻosi eni ʻa e tohi ʻe 15 ʻi he Fuakava Motuʻa. Meia Sēnesi, fakaʻosiʻosi eni ʻa ʻEsela. Pea ko e moʻoni moʻoni ʻa e ngaahi folofola mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, fakahoko mai ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e moʻoni moʻoni, lahi pē ʻa e ngaahi faiangahala ʻa māmani pea ʻomai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi tautea, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ko e tokanga ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOmi e lōmaki, kuonga ʻo ʻĀtama pea ʻomai pea mo e fakaʻauha ʻo Sōtoma mo Komola, kuonga ʻo Lote mo e kuonga ʻo ʻEpalahame, pea aʻu mai ki ai ki hono taki holo ʻo haʻa ʻIsileli ʻi he taʻu ʻe 40 he toafa, ko e feingaʻi ke maʻa honau loto kae feʻunga mo e Kēnani ʻo e talaʻofa. Pea ʻoku hangē ʻoku hoko mai ʻa e faingataʻa ko eni ʻo e kolona, kae ʻumaʻā e ngaahi faingataʻa kehekehe. Pea ʻikai ngata ai, tau koloaʻia pē he tāpuaki, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e tokaimaʻananga, ko e ʻOtua, ko e toketā lahi. Pea ʻikai ngata ai, tau tui pē mo tau falala kiate ia, te ne hanga ʻo maluʻi ai kitautolu pea mei he fononga ʻoku tau fai. Mālō. ʻIkai ngata ai ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi koloa pea mo e tāpuaki ʻoku toe ava mai mo e matapā ʻo e faingamālie, hono fakaivia kimaua ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke toe kau atu pea mo e ʻoho fononga ʻo e ngaahi lēsoni ʻo e Sāpate ʻoku tau hanga ki ai, ke fai pē ha kiʻi teu ha kiʻi ʻoho. Pea tuku atu he Facebook ʻa, kae ʻuhinga kae fakasiʻisiʻi ʻema faitā mo e ngaahi komeni he ngaahi meʻa noaʻia. Ko ia. Kae fakafonu ʻaki ʻa e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Pea tuku atu he ʻinitaneti mahalo ko hono mahuʻinga ia ʻa e koloa pea mo e tāpuaki naʻe ʻomi ai ʻe he ʻOtua ʻa e poto kiate kinautolu naʻa nau aʻusia he ʻilo ki he tekinolosia ke ʻoatu ai e folofola ʻa e ʻOtua. Mālō. Kāinga tai ko e koloa ia pea mo e tāpuaki. Kamata he uike ni pea ʻe hokohoko atu ai pē ʻa e feʻoho ʻa e taʻahine ko Meleane Taiʻi. Mālō. Pea mo ha kiʻi poupou atu pē ki ai. Koeʻuhi ke fakakakato e ngaahi fatongia. ʻO hangē ko ia naʻe fekau ʻe Sione Uēsile ki heʻene kau kalasi ʻaho mo ʻene kau muimui ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻeke he fehuʻi ko eni, fēfē tauhi ho vā mo e ʻOtua. Kuo fai e ngaahi kalasi ʻaho kae ʻumaʻā e lotu ʻaukai pea mo e lotu lilo. Pea ʻikai ngata ai, fēfē hono tauhi e maʻuʻanga kelesi ʻo e siasi. Mālō. Ka ko e taha pē ia e kaveinga kuo fokotuʻu homau kiʻi fāmili. Mahuʻinga ʻa e moʻui fiefia, moʻui melino, pea ʻikai ngata ai, mahuʻinga e ngāue fakataha, ke kei hoʻata ai ʻa e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Mālō. Faifekau, ko e koloa ia pea mo e tāpuaki he mahuʻinga e lau folofola. He ʻoku teʻeki ai ke tuku atu ia ki he Facebook ʻa, ʻuluaki ʻaonga pē ko homau kiʻi fāmili. Mālō. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻuluaki lea mai pē folofola ia kiate kimautolu. Ka ko e koloa ia ʻo e ʻaho ko eni. Mālō. Kuo u kau fakataha pē au ia mo e fai Saame ʻo e efiafi ko eni. Ko ʻemau fakafetaʻi kia Sihova. Koeʻuhi naʻe lahi pē ʻa e ngaahi faingataʻa ʻi he nofo fāmili kuo mau fai, naʻe hangē ha kafa kuo ne kafaʻi ʻaki kimautolu ʻi Hētesi pea mo mate. Kae fakafetaʻi homau loto mo homau laumālie. Ko e ʻOtua ʻoku ne toʻo ʻa e kafa ko ia pea mo e faingataʻa. Kae hua ʻaki ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau feilaulau ʻi he fakakaukau fakataha ʻo e lea feilaulau pea mo e lea ʻo e tuku moʻui. Ko e pau ia ke fuofua tuku atu ʻemau moʻui, ke hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pule pea taloni ʻi homau loto mo homau laumālie. Pea ʻikai ngata ai, ko e toki fika ua, toki ʻomai ʻa e koloa pea mo e paʻanga ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e houngaʻia homau loto, ʻa e tuku moʻui pea mo e feilaulau ʻoku fai ki he ʻOtua. Ka koeʻuhi ko e taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo fakamuʻomuʻa ʻa e koloa mo e paʻanga ʻi he meʻa kotoa pē kae fika ua ʻa e ʻOtua. Ka kuo hoko ʻa e Saame ʻo e efiafi fakakoloa ko eni ke fakahinohino kiate kimautolu homau fāmili. Ko au mo Meleane, pea mo Linda Lupe, ko ia ʻoku mahuʻinga taha, ko e tangata ʻoku mahuʻinga taha. Ka ko homau loto ʻa e fetaulakiʻanga ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. Ka ko e feilaulau ia ʻo e ʻaho ko eni, ko e foaki homau kātokātoa mo homau ʻosiʻosingamālie. Koeʻuhi ke hāʻele mai ʻa e ʻOtua ʻo taloni homau loto mo ʻemau moʻui. Pea ko ʻemau talaloto ia. Fakataha pea mo e Saame 23 veesi fakaʻosi he konga kimui. Ka ko ʻemau nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Pea neongo ʻemau taʻetaau mo taʻefeʻunga, ka mau tutui atu pē ʻi heʻemau tui mo ʻemau falala ʻe tokoni mai e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne maluʻi kimautolu. Pea ʻikai ngata ai, ʻo ne tokoniʻi kimautolu ke mau makamālohi pea maama ai ʻa homau loto mo homau ʻatamai, ke mau ʻiloʻi ʻa Sīsū toetuʻu, pea fai ai ʻemau fononga pea mei taimi, ke mau aʻusia ʻa ʻitāniti ʻoku mau teu ki ai. Ko ia Faifekau, fakataha mo ia ʻe fakafofonga atu ʻa e fakamālō ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē kae ʻumaʻā ʻa e poupou fakalaumālie, pea fakamālō atu e maʻu tokonaki, pea fakamālō atu e maʻu meʻatokoni, pea ʻikai ngata ai, ko e feiʻilo pē ia ʻa e houʻeiki kiate koe, Ka ʻoku mau kaihau ai pē he ivi ʻo e lotu, he ʻaho fakakoloa ko eni. Kau tauange pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua ke fakapulupulu koe. Ka pehē ki he sētuata, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Pea mo e ʻofa atu pea mei he fāmili Malakai, koeʻuhi ko e kalasi ʻaho, e ʻaho fakakoloa ko eni, ʻoku ne ʻofongi ai kitautolu ke tau ʻā ʻo ʻilo ʻa Sīsū toetuʻu. ʻE kelesi pea mo e tāpuaki ʻo e efiafi ni. Ko ia Faifekau, pehē ʻa e talaloto māfana ʻi he ivi pea mo e kelesi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fakataha mo ia ʻo e ʻaho ʻo e Penitekosi, ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō, fakamālō lahi atu ki he fāmili ʻo Lavaka Malakai, koeʻuhi ko e talaloto ʻi he efiafi ko eni pea mo ʻetau kalasi ʻaho. Pea neongo ko kimoua pē ʻoku kau fakataha pea mo au he efiafi ko eni, ka ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi hoku laumālie ko e tauhi sipi kiate kimoua ʻi he talaloto mālie pea mo e talaloto māfana. ʻOku ʻikai ha toe meʻa ʻe mahuʻinga ʻi he moʻui, ka ko Sīsū kuo toetuʻu mei he pekia, pea ko ia ʻoku luva ki ai ʻa e meʻa kotoa ʻi he houngaʻia ʻa ʻene foaki moʻui, ke fakamolemoleʻi ai homou ngaahi angahala, pea fakafoʻou ai homou kovinānite ke tauhi kiate ia. Pea ʻoku ou tui, tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili ʻo Nouti, neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha ʻi he talaloto ʻo e maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko eni, ka ʻoku ou fakapapau pea mo ʻeku tui ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻinasi tatau pē ʻi he tāpuaki pea ʻo e moʻui. Pea ko ʻetau talaloto pē ia fakataha pea mo e Saame ʻa Tēvita he efiafi he ko eni. Ko ʻetau fehuʻi, te tau totongi fēfē kia Sihova ʻi he hulu ʻa ʻene ʻofa? Pea ko ʻetau tali pē, tau hiki pē ʻa e ipu fakamoʻui ʻo huʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki, he ko e huafa ia ʻoku lahi, ko e huafa ʻoku ʻikai ke kakunga. Huafa ko ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala kia Mōsese, ʻalu pea mo e huafa ko koau, ko au ai pē, ʻo tukuange hono kakai mei he nofo pōpula. Neongo hangē ʻoku tau tātāpuni fale pē ʻi hotau ngaahi loto fale, ka ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, neongo ʻetau ʻalu hē he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa mate, ʻoua te tau manavahē ki ha kovi. Ko e ʻOtua ia ʻoku fai ki ai ʻetau lotu, ko e ʻOtua, ʻOtua fakamolemole, ko e ʻOtua ʻoku fai meesi, he ʻoku lolotonga pē ʻetau angahala, pea ko ʻetau fehuʻi, ʻe anga fēfē haʻatau totongi kia Sihova ʻa ʻene ʻofa? Naʻe hifo pē hono ʻAlo ʻi heʻene talangofua kakato ki heʻene Tamai, ʻo foaki ʻa ʻene moʻui, kae fai ai hotau fakamolemoleʻi. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ke tau fai ʻa e lotu ʻi he moʻoni pea mo e totonu, pea tau tui falala kiate ia. Pea ʻoku ou tui ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ia ʻe faingataʻa, pea ʻikai ke tau toe manavahē, pe te tau ilifia, he ʻoku tau fononga pē, neongo ʻa e poʻuli, ʻoku kei ulo mai pē ʻa e maama ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi atu kia kimoua, fāmili Vakalahi, koeʻuhi ko e talaloto māfana ʻo e efiafi ko eni, fakafofongaʻi mai ngaahi fāmili ʻo e siasi. Ko ia ʻoku ou kole atu ke tā pē ʻa e hiva ko eni, 549 ʻo e himi, kehe ke u ofi pē kiate koe. Ko ʻeku moli mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala fou he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Pea tuku atu kia kimoutolu ʻoku fanongo mai ʻi he efiafi ko eni ke fai haʻamou lotu. Lotu ʻo fakafetaʻi ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau pea mo ho fale ʻi he efiafi ko eni. He anga fēfē haʻatau totongi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻaki pē ʻetau hua ʻaki ʻa e fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Pea fai ai hoʻo feilaulau, hoʻo hiki feilaulau pea mo haʻo tuku moʻui kia Sihova ʻi hono ʻao. Pea neongo ʻoku tau fakahoko ʻi he ngaluope, ka ʻi ho loto fale pea mo ho kiʻi fāmili, fai ai hoʻo tuku moʻui ki he ʻOtua, ko e foaki hoʻo moʻui ke pule ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai, kae fai ai hoʻo hiki feilaulau ʻo hūfekina pe fakafetaʻi ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki, kuo ne fai hono tauhi mo fakahaofi kitautolu ʻi he hala fononga ʻoku tau lolotonga tofanga ai. Ko ia tau kau fakataha ʻi he lotu ko eni ha miniti ʻe 3 pe 4, pea ko e meʻa ʻosi pē ʻetau lotu tali lotu, kole atu kia Lavaka Malakai ke ne fai mai ha lotu tuku, pea tau toki fakaʻosi. Mālō. Mālō. Mafimafi, ʻikai ke mau fiu pē pahi. Ko mai taʻengata ʻAfiona, mau fakafetaʻi, ko mau fakafetaʻi. ʻI he tāpuaki moʻui mai ʻinasi ai mo mau ngaahi fāmili ʻi he efiafi. ʻA e efiafi ko ē. Mole atu he ʻAfiona, ngaahi tōnounou, mo e ngaahi feala kotoa pē, ʻalu mo foki mei he ʻAfiona. Ka fakafetaʻi mau kei tauhi. ʻE fai ka mo e fāmili, ko e kota. Ngaahi fāmili kotoa ʻe siasi, ʻa sia ʻe mau fānau, pea ko e kotoa pē. Fakafetaʻi he ʻofa pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole mo vete atu mau ngaahi angahala, ngaahi tōnohonoho mo e ngaahi feala kotoa pē. Tala loto mālie ʻo e ʻaho ko eni. Tuku pē ʻOtua, ʻe fai pē mei langi na. ʻAi tuku e mau fānau, fale, koloa. ʻAfiona ke mau ngaahi moʻui. ʻAfiona, ko e kina pē ʻe tuafa ʻAfiona. Ka mau fakamoʻoni pē kia Sīsū pē. Ke mau ivi. Fakatali pea mo e ngaahi lotu. ʻOku ne mafeia ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e siasi. Fakatapui e mau moʻui ke fai ʻo finangalo. Ko ia ʻa e mau lotu mo e mau hū. Ko e ngaahi tāpuaki. ʻE mau felotuʻaki, mo e mau fehūfiaʻaki. Mau ʻĒmeni. Mau ngaahi fāmili, fakafetaʻi ʻEiki, mau kei maʻu pē ʻa e moʻui. Mau kei hao pē mei he coronavirus. Mau fanongo pē ki he taʻau ʻo e taimi ʻi he mate ʻa e kakai, pea mo e lahi ʻa e kakai kuo nau tofanga he mahaki ko eni. Ka tuku pē ʻEiki, ke mau tui mo falala kakato. Ko e ʻAfiona pē ko koe ʻa e takimuʻa. Ko koe pē te mau tangi ki ai ʻAfiona. Ko koe pē Sihova homau takimuʻa. Ko koe pē homau tauhi. Ko koe pē ko e mafeia ʻa e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Mau kole pē hūfia faifekau mo hono fale. Sētuata mo e ngaahi fāmili kotoa ʻi siasi. Tuku pē ke mau kei maʻu ivi maʻu kelesi. Ke fai e fatongia kotoa pē. Neongo pē ʻoku mau nofo mau ngaahi ʻapi. Kau feʻauʻautaki pē ʻemau lotu ko hūfiaʻaki. Tuku pē ke hoko mai ho Laumālie. Nofoʻia homau loto, mo mau ngaahi fāmili. Fai ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona. ʻA ke foaki kakato ʻemau moʻui. Ke tuʻi ai ʻa Kalaisi, pea moʻui ʻaki ʻemau moʻui ʻa e ʻAfiona. ʻAfio ko homau Tuʻi, ka nofo atu ko e fānau. Mau kole ngaahi meʻa na fakaʻalo ka homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakatapui kimautolu. ʻIo. Fakaʻilo kiate kimautolu ho founga. Fakaʻilo kiate kimautolu ho finangalo. Mālō. ʻA ena ʻia Sīsū Kalaisi. ʻIo. Ke mau muimui atu ai, ke mau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mālō. Taha ʻo e ngaahi lēsoni ʻoku mau hanga mo ia ki he Sāpate ʻoku hanga mai na. ʻIo. Ko e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he loki ʻolunga ki ho kau ako. Mālō. Ke fakamāʻopoʻopo kinautolu, pea fakamākalohi ai ʻa ʻenau tui pea mo e falala ki he ʻAfiona. ʻIo. Ka naʻa nau maʻu ivi mo maʻu kelesi pea mei he ʻAfiona. ʻIo. ʻO nau lea taʻemanavahē, pea nau lea taʻeteki. ʻIo. Pea nau lea ʻi he ngaahi lea kehe. ʻIo. Ka mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ko ʻenau aʻu ki he ngaahi fonua ʻo e Senitaile. ʻIo. Ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIo, ʻEiki. Pea ko e ivi ai pē ko ia naʻe tō ʻi Pilitānia. Pea tongia ia ʻe loto ʻo Sione Tōmasi. ʻIo. Pea ko e ivi ai pē ko ia naʻe tō ʻi ʻAmelika ni. Pea ko e ivi ai pē ko ia ʻe ʻOtua naʻe tō ʻi ʻUtui ʻi he 1834. Pea maʻu ivi ai e kau faifekau ke tufaki ʻa e lotu lelei mo maʻa māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Mālō. ʻI he ʻotu motu ʻo e Pasifiki, ʻi he uhouhonga ʻo e fakatangalotu mo e kaitangata. Ko e kelesi ia pea mo e tāpuaki kuo aʻu mai ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ki homau ngaahi loto fale. ʻIo. Ke mau ongoʻi ʻoku ʻi ai pē homau fatongia totonu ki he ʻAfiona. ʻIo. Ke mau hanga ʻo malangaʻi ʻa e folofola ʻo hoʻo ʻAfio, ʻo tatau pē he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea ʻikai ngata ai pea aʻu ki he Facebook, kae ʻumaʻā ʻinitaneti. ʻIo. Kae ʻumaʻā e talanoa homau ngaahi loto fale, pea ʻikai ngata ai. ʻIo. ʻA e ngaahi polokalama kotoa pē ʻa e siasi. ʻIo. Ke kau mai Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Mālō. Kuo mau hanga ki hoʻo ʻAfio kau ʻi hoʻo pani. Mālō. Ka mo e tauhi kuo ne fai ki he ongo matakali ʻe ua ka ko e siasi pē taha. ʻIo. Ke hifo muʻa ʻa e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Mālō. ʻO fakaivia ia ke kei fai ʻaki ʻa e polokalama malanga. ʻIo. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi ʻaʻahi kakai, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi meʻa fakaʻeiki. ʻIo. Pea ʻikai ngata ai, ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē he ʻōfisi. ʻIo. Ke kau mai Laumālie hoʻo ʻAfio ʻiate ia. ʻIo. Fakataha pea mo e fatongia ʻo e tauhi hono kiʻi fāmili. Ke kau mai Laumālie hoʻo ʻAfio. Mālō. Kau e sētuata kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻOku ou lotu atu ʻa e ivi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻI he uouangataha pea mo e fāitaha pea mo e tuitaha ki he ʻAfiona. ʻIo. ʻI he koloa pea mo e tāpuaki. Pea ʻikai ngata ai, ke u lotu atu, ʻo e lotu ʻo e efiafi ni kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ha houalotu pehē ni ʻe ʻOtua. ʻIo. Pea ʻikai ngata ai, ʻa e faingataʻa fakaesino kuo tōtonu ʻi homau māmani ʻi he ʻaho ni. ʻIo, ʻEiki. ʻOku mau ongona pē ʻi he ngalu ʻea ʻa e laumano ʻa e kau pekia mo kinautolu ʻoku kei fokoutua. Ka ko koe pē ko e toketā lahi. Mālō. Ko koe ia naʻa ke ngaohi kimautolu pea mei he efu ʻo e kelekele. Pea ʻoku ʻikai lilo ha meʻa ʻe taha ke hangai fofonga mai ʻa e ʻAfiona ki homau toto ni mo homau kakano ni. ʻIo. Koeʻuhi ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. ʻA e ivi pea mo e kelesi mo e fai fakamoʻui hoʻo ʻAfio he kau toketā ʻoku fai pē ʻa e fekumi ki ha faitoʻo ʻe fai ʻaki ai hono faitoʻo e mahaki ko eni. Mālō. Kimautolu ʻoku fokoutua mo kimautolu ʻoku kei hao. ʻIo. Ke malu moʻui mai maʻa kimautolu. Ke fakakakato e ngaahi fatongia he fāmili. ʻIo. Pea mo e ngaahi fatongia he siasi. ʻIo. Ngaahi lotu kotoa pē ʻoku hapai atu he efiafi ni. Kau mai Laumālie hoʻo ʻAfio. Ka mau foaki atu homau kato kātoa mo homau ʻosiʻosinga mālie. Fakataha homau ngaahi talēniti mo ʻemau fānau mo ʻemau koloa. Pea luva atu ʻemau moʻui ke kau mai Laumālie hoʻo ʻAfio. Ka ke muʻomuʻa ka mau muimui atu ko e fānau kimautolu hoʻo ʻAfio. ʻIa Sīsū Kalaisi ka ko e ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō, fakamālō lahi atu koeʻuhi ko e lava ʻo ʻetau maʻunga kelesi ʻo e efiafi Falaite. Ko e ʻaho ngofua ʻo e uike ko eni. Pea fakamālō lahi atu ki he fāmili ʻo Lavaka Malakai ko e kau fakataha mai he efiafi ko eni. Fakakakato ʻa e talaloto māfana ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa hoʻomo fāmili. Pehē ʻa e fakamālō ki he sētuata pea mo e ngaahi fāmili ʻo Nouti ʻi he kau fakataha mai, ko eni ʻa ʻetau maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko eni. Pea fakatauange ke kei fai tāpuekina kimoutolu kotoa pē ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻaki hono ivi ʻo e toetuʻu ke fakakakato ai e ngaahi fatongia ʻi he fāmili pea mo e siasi. Kimuʻa pea tau toki kelesi, ʻoku ou fakahoko atu pē ʻa e ngaahi fatongia ʻo e siasi, pea tau toki fakaʻosi. ʻE Tau fononga atu ko eni ʻo hangē pē ko e polokalama kuo tau fononga ʻaki mai talu ʻa e hoko mai ʻa e coronavirus. ʻE kei hoko atu ai pē ʻa ʻetau malanga ʻi he Sāpate, ʻi he taimi 10, fakataha pē pea mo e kāinga pālangi. Pea moutolu te mou lava ʻapongipongi, mou kau fakataha mai ʻi heʻetau malanga he taimi 10, pea hili ko ia, pea tau toki fakakakato ai ʻa e ʻaho Sāpate. Kuo haʻu foki ʻa e ʻīmeili mei he ʻōfisi ʻo e pīsope, neongo naʻe fakakaukau ʻe aʻu pē ki Maʻasi ki Mē ʻaho 15, kuo tau lava faingamālie ke foki, ka ʻi he tuʻu ʻo e ʻaho ni, ʻe kei makuni pē ʻa e siasi ʻi he māhina kakato ko ia ʻo Mē, ʻa ia ko e ngaahi fatongia kotoa ʻi Mē, ʻe fakahoko atu pē ia he ngaluope, ʻoku teʻeki ke fakapapauʻi ke tau foki leva ki hotau fale lotu. Pea ʻoku ou tui ko hono totonu pē ia. ʻOku teʻeki pē ke maʻu ha vaccine ki he coronavirus, pea ʻoku lelei ange pē ke tau tauhi ʻa e tuʻutuʻuni, pea mo e lao, mei he puleʻanga ni, pea mo e Potungāue Moʻui. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi koeʻuhi ʻoku ʻi ai pē ʻa e founga ke fai ai ʻetau feʻiloaki he ngaahi maʻunga kelesi ʻo e uike, ʻa ia ko e ʻaho Falaite, pea pehē ki he ʻaho Sāpate. Hangē ko ia ne u fakahoko atu he uike ni, ko e Sāpate ʻuluaki ʻo Mē, ʻe fakahoko ai ʻa ʻetau fakamē. Kole atu ngaahi fāmili, ko ena kuo ʻosi ʻoatu ʻa e vahevahe ʻo e ngaahi himi, lau himi, pea mo e ngaahi lēsoni, ʻikai ngata ai fakaʻamu ange, ʻe lava pē hoʻo kiʻi fānau ʻo fai ha kiʻi lēsoni fakamē, pea hiki vitiō ʻo seni mai kiate au, ke fakahoko ʻaki ia ʻetau maʻunga kelesi ʻo e Sāpate fakamē. Pea ʻi heʻene pehē, he ʻikai te tau lotu fakataha pea mo e kau pālangi he 10, ʻe fakahoko pē ʻa e malanga ia ʻa e kau pālangi he 10, ʻe toki fakahoko pē ʻetau kātoanga fakamē ʻi he taimi 1. Ko ia kole atu ngaahi fāmili ʻo e siasi, ko kimoutolu naʻe vahe atu ki he lau himi, lau Tohi Tapu, mou hiki ia ʻo ʻomi, ʻoua toe tōmui ange he Tuʻapulelulu ʻo e uike kahaʻu, ke fakahoko pē ʻetau kātoanga fakamē neongo ʻoku ʻikai ke tau lotu fakataha ʻi falelotu. Kapau ʻikai ke lava ha kiʻi lēsoni, lelei ke fai ha kiʻi hiva, pe ko ha kiʻi skit, pe ko ha lau pē ha ngaahi veesi lauloto hoʻo fānau ke kau fakataha ʻi heʻetau fakamē ʻi he Sāpate kahaʻu. Ko ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou manatu ki ai, tau kau fakataha pē foki ʻi he lotua ʻa e taha ʻo ʻetau youth, ʻa Saia Tapatoutai, neongo naʻe lava mai mei Salt Lake City ʻo tau kau fakataha ʻi hotau siasi, pea ko e taha ia ʻo e fānau naʻe ʻia Niuafe pea mo Veiongo Tuʻihalamaka, ka ʻi he hoko ko ena coronavirus naʻe siʻi foki ai ki heʻene ongo mātuʻa, pea naʻe ongona mai ʻi he Mōnite ʻa e pekia ʻa ʻene fineʻeiki. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fie kaungāmamahi, pea mo Siaosi, pea mo hono fāmili, pea naʻa ma talanoa pē he efiafi Mōnite, ʻoku toʻa pē ʻa e siana, pea ʻoku fai ʻa e pōpoaki fie kaungāmamahi kiate ia. Pea ko ia ʻoku ʻi ai haʻane ʻofa ke tānaki fakataha pē, pea te toki fakahoko leva ia kia Siaosi. Kae toe tuku atu pē ʻapongipongi mo Sāpate, mahalo ko e Mōnite ʻe fakahoko leva haʻatau kiʻi ʻofa kia Siaosi ʻi he mālōlō ʻa ʻene fineʻeiki. Ka ko e fakakātoa, ʻoku lelei pē ʻa e meʻa hono kotoa, ʻi he palepale taeakonia pea mo e fānau, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Pea fakaʻamu pē ʻe pehē ai pē ʻetau maʻunga kelesi ʻo e Falaite, ʻe tuku atu pē ʻa e fika ke mou tā mai ki ai, ke mou hū mai pē ʻo tau lotu fakataha, neongo ʻoku laivi atu he Facebook. Pea ke tau kau fakataha pē ʻi he maʻunga kelesi ko ia ʻo e Falaite. ʻOku fakaʻamu pē pehē pē pea mo e Sāpate, ke tau toe Zoom pē ʻetau maʻunga kelesi ke mou hū mai, pea tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e Sāpate. Ka fakakātoa atu ʻa e talamonū, fakatauange ke kei fai tāpuekina kimoutolu, ke hoko pē ʻa Sihova ko homou tauhi, pea ko ia ʻoku tuʻu ai ʻetau falala mo ʻetau ʻamanaki, pea tau tali ko Sīsū toetuʻu, ke nofo taloni heʻetau moʻui, pea pule fai tuʻutuʻuni, pea hoko pē kitautolu ko e kau sevāniti ʻa e ʻEiki. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ia ʻi he siasi, pea mo kimautolu hono kotoa, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Ko ia, feʻunga. Ne ʻosi pē polokalama.